Хӗрлӗ Чутай районӗнче юлашки вӑхӑтра социаллӑ пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатас енӗпе сахал мар ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт-йӗр ҫӗкленет, ҫулсем тӑваҫҫӗ. Чи пахи, халӑх сывлӑхӗ ҫинчен те манмаҫҫӗ. Республикӑн сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсене ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн юлашки икӗ ҫулта кӑна Хӗрлӗ Чутай районӗнче хыснаран 35 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Унпа усӑ курса районӑн тӗп больницине тӗпрен юсаса ҫӗнетмешкӗн пултарнӑ. Халӗ кунта хӑтлӑ, ҫутӑ, ҫӗнӗ оборудовани те нумай вырнаҫтарнӑ. Чи пахи вара ҫакӑншӑн кунта сипленме килекен Чутай халӑхӗ питӗ кӑмӑллӑ. Ремонт хыҫҫӑн питӗ тирпейлӗ, аккуратно, врачсем сӑпайлӑ. Хӑвӑра мӗнле? Ну, больницӑна килес килет ӗнтӗ. Мӗнле калас чир-чӗрпе мар, просто кӗрсе кайсан приятно уже. Кӑмӑллӑ, да, кӑмӑллӑ. Условисем лайӑх. Мӗнсем, аппаратурӑсем питӗ ҫӗнӗрен, ҫӗнӗ врачсем, малтанхисем халь калать те ҫамрӑк врачсем. Ага. Паллах, сиплев учрежденине тӗпрен юсаса ҫитнӗ хыҫҫӑнхи ырлӑха кунта ӗҫлекен медсестрасемпе врачсем те питӗ хапӑл. Интернатура пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗҫлеме килтӗм ҫак Чутай районне. Чутай районӗнче уже ҫӗнӗ зданинче эпир ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Но кайран ҫав Ӗҫленӗ май ҫав зданинче улшӑнусем ытлах пулсах иртеймарӗҫ, потому что пирӗн укҫа-тенки пулманни май япӑхланма зданисем тытӑнчӗ. Ҫак последний икӗ-виҫӗ ҫул хальхи вӑхӑтра действительно питӗ пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Ҫакна, да, ҫакна халӑх та калать. Если эпир малтан кашни ҫул отчетный собранисенче ялсем тӑрӑх ҫӳреттӗмӗрччӗ пулсан, чӑн та выступленисемпе ялан вопроссем пулатчӗҫ. Вот мӗн тума сирӗн кунта япӑх, унта япӑх. Конечно, каждый ҫын курать ҫав япӑхлӑха. Но хальхи вӑхӑтра вот последний пӗр ун пек ыйтусем пулман тесен те пулать. Потому что наоборот калаҫ, халь чӑнахах та курапӑр, что больница Чутай районӗнче пӗтмест, А то яланах пӗтет больница, все, пирӗн кайран шта каймалла, лечиться тума тетчӗҫ. Халь вӑл вопроса каламасть те, потому что яланах калаҫ пӑхаппӑр та ытти районсемпе даже сравнивать тусан сирӗн районта лайӑхрах тесе калаҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче кӑҫал тата тепӗр икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Ҫапла майпа кунта республика Пуҫлӑхӗн программи туллин пурнӑҫланать. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.